Cordial saludo y bon bini den otro episodio di Na Cas cu Edjean. Awe den edicion number 5, mi lo tin otro conversacion cu un candidato politico y mi ta sigur cu esaki lo bira un conversacion hopi interesante un biaha mas. Tur politico cu mi a conversa cune den mi programanan te awo ta personanan creativo cu ta compronde balor di cultura, e importancia di creatividad, di innovacion y di arte den nos bida. Y ya cu nan ta candidatonan politico, nan ta compronde tambe e rol central cu cultura, creatividad y innovacion lo mester hunga den e desaroyo sostenibel di nos pais. Mi kier yama cada un di nan hopi danki pa esey. Ohala cu ora boso haya oportunidad di representa nos y goberna nos pais, boso tuma e decisionnan urgente y hopi necesario cu no solamente lo beneficia nos sector cultural y creativo, pero cu boso ta keda semper consciente tambe di con importante nos trabou ta pa cu e desaroyo cultural y social di nos isla. Mi kier gradici boso tambe cu ta sintonisa e programa aki pa participa, pa manda pregunta y comentario cada biaha cu nos haci un programa. Mi sa cu conversacionnan cu contenido asina ta haci hopi falta, vooral durante un campaña electoral asina importante. P'esey tambe mi ta purba duna di mi parti pa aporta na e esfuerso ey. Papiando di esfuerso, por cierto, mi kier recorda bo riba dos iniciativa hopi importante cu nos Fundacion Go Cultura a tuma. E prome ta un encuesta den cual nos ta busca pa haya sa e percepcion den nos comunidad tocante nos industrianan cultural y creativo of yama dor di algun hende Orange Economy. Con hopi of con tiki bo sa di dje no ta importa. Lo importante ta pa bo tambe participa. Pues mi ta invita bo pa participa den nos encuesta y den poco tempo nos lo publica e resultadonan y comparti esaki tambe cu e proximo gobernacion pa e tambe por tin un idea unda nos ta para. Riba e screen bo por mira un QR code riba e screen cu bo por scan cu bo telefon. Dus bo por scan esaki y drenta e pagina pa bo por participa. Dus mi ta invita bo un bia mas, scan e QR code somewhere aki banda pa bo por participa den nos encuesta. Hopi danki di antemano pa participa y pa forma parti di e iniciativa hopi importante aki. Otro iniciativa importante, djaranson, 16 di juni, otro luna, for di 6 or te cu 10 or di anochi, Go Cultura lo presenta su Foro Cultural, un foro electoral cu lo enfoca riba importancia di cultura, di arte, di creatividad, innovacion y nos industrianan cultural y creativo. Tur 12 partido cu ta participando den eleccion parlamentario a ricibi nos invitacion y nos ta simplemente wardando riba nan confirmacion pa asina nan por forma parti di e dialogo aki y comparti cu nos kico ta nan vision. Si abo kier ta presente, corda cu cuponan ta hopi limita. Mail nos na info@gocultura.org pa bo reserva bo carchi na balor di 35 florin. E anochi aki, bo tambe por hasi bo pregunta live durante e foro politico aki. Pues, percura pa bo t'ey, pa asina bo tambe participa den e foro electoral di cultura cu Go Cultura Foundation ta organisando. Awe nochi, mi invitado ta candidata number 2 riba lista di Partido MAS, Aquanette Gunn. Bon bini na mi cas, Aquanette. Danki pa acepta e invitacion. Bon nochi. Primeramente, Edjean, mi kier gradici bo pa e invitacion. Awe nochi, mi ta bay tene un momento, un rato di conversacion cu bo persona, pa asina nos por elabora riba varios aspecto, ma bo mes a duna como introduccion, e parti di aspecto di creatividad, e aspecto cultural y tambe relaciona cu for di e area cu mi ta sali, cu ta e area di enseñansa. Hopi danki bia mas pa acepta e invitacion. Un persona cu mi conoce kisas 2 aña pasa, of ta aña pasa, den un conversacion cu graduacion di hobennan, studiantenan di su scol. Nos tambe conversa mas riba esaki. Pa mi, e move di drenta politica no tabata echt un move cu a sorprende mi mucho. So, despues di e conversacion cu nos tabata tin, a laga mi hopi inspira, hopi empodera y el a haci un impresion hopi grandi di mi. Por cierto, na tur cu ta mirando, bo por hasi bo pregunta na e live video aki, of manda mi un mensahe via WhatsApp na mi number 569 5442. 569 5442. Bueno, Aquanette, mi ta Cuminsa di biaha cu e preguntanan di awe, pero prome cu nos bay profundisa nos mes mas den aspecto di creatividad, di cultura, mi ta desea pa bo conta ami y esnan cu ta mirando un tiki di bo mes. Ken ta Aquanette Gunn? Bon, mane bo menciona, mi nomber ta Aquanetta Marianne Gunn. Mi a nace na Aruba riba 29 di september 1972, dus mi tin 48 aña di edad. Mi ta sumamente orguyoso di bisa cu mi tin 48 aña di edad. Mi ta bin di un famia practicamente di un ruman homber chikito, mi mama, mi tin un sobrino, mi tin dos hija, mi no tin yu, pero manenan ta bisa, ora Dios ta duna bo yu, e ta na bo sobrino y e ta na bo hija. Den e caso ami tin mas cu un hija. E den mi tempo liber mi ta gusta cana den naturalesa, mi ta gusta saca potret, mi ta gusta tambe tempo valioso cu mi mes, caminda cu mi ta reflexiona riba varios aspecto y no solamente reflexiona, pasobra e parti di reflexiona nos tur por. E parti di ta habri pa trece cambio y mehora, esey pa mi ta e parti sumamente importante y tambe mi ta gusta baila. Esey mi ta stima baila y mi ta gusta skirbi y mi tinele tambe como un di mi metanan stipula pa den un futuro mi ta kere ora cu mi baha cu pension tur e locual cu mi a skirbi di mi vivencia of di experiencianan comparti cu alumnonan na scol mi lo por produci esaki anto lo mi produci mi propio buki. Interesante. Ok. Esei ta un di mi metanan pa ora ku ya nos no ta aktivo mas den mundu di enseñansa. Dus bo tin un bo tin abilidat artístiko, kual mi ta haña masha interesante mes. Sigur ku si mi tin abilidat artístiko. Bo a menshoná alumnonan. Bo ta un edukadora. Mi a konosé bo eigenlijk komo un edukadora. Bo tin kuantu aña den e profeshon aki? Mi tin mas ku 20 aña, pa ser eksakto, na ougùstùs lo mi kumpli 21 aña den enseñansa. Mi a inisiá mi karera na Abraham de Veer School, ku ta un mavo school, i tambe na e tempu ya e tabata yama Sint Augustinus College, ku despues nan a tradusié na papiamentu ku ta te dia djawe Colegio San Agustin. I mi promé, durante mi promé aña tambe mi a sa di duna e materia di spañó na tres skol básiko. Despues mi a kontinuá pa un periodo di sinku aña. Mi a traha na kole na Abraham de Veer School kaminda mi a duna materia di geografia i spañó. Despues di esaki mi a traha 7 aña largo na EPB San Nicolas, kaminda ku mi tabata dosente di papiamentu, di spañó, di edukashon humanitario i tambe mi tabata duna edukashon di algemene ontwikkeling òf konosementu general. Ya ku nos ta riba e tópiko di kultura, ami tabata esun e organisadó di e promé proyekto multikultural na EPB. E tempu ei EPB tabata tin su dependance na Santa Cruz. Kaminda mi ta kòrda manera ayera, e tabata basá riba tres aspekto. E tabata basá riba un baile típiko di diferente paisnan. E tabata basá tambe riba kuminda, bebida típiko, anto tambe nan mester a traha un maketa di un parti di un monumento di e pais ku nan mes a skohe. Dus e tabata un anochi hopi plasentero, e akohida tabata tambe e tabata un yeno total. Dus esei despues e siguiente añanan mi a sa di koordiná e proyektonan, pero awendia mi no por bisa bo si e proyekto aki a kontinuá. Pero mi ta haña ku proyektonan asina ta hopi bon pasobra e ora nos ta enrikisé e kultura di nos dushi pais Aruba ku práktikamente kultura ta algu sumamente grandi, pero na e mesun momento tambe nos ta haña e rèspèt i nos ta haña e apresio tambe pa e otro kulturanan ku ta biba riba nos pais. Ku lo tabata un dje preguntanan ku mi kier a hasi awe. Mi lo profundisá mas den esei un djis. Interesante ku mi ta skucha ku bo tabata bezig ku tur esaki, e ta zona ku bo ta komprondé importansia di eksponé nos hóbennan na otro kulturanan i pa nos por ta konsiente ku Aruba ta un pais multikultural, di un kultura diverso. Dikon bo a disidí di bira un edukadora? Kiko echt trigger bo pa esei? Edjean, bo sa, pa ta honesto, semper mi a considera mi mes como un sirbidor di hende. Tempo cu mi tabata chikito, mi ta corda of e primanan, nos tabata hunga cu primo, nos tabata hunga, nos tabata hunga juffrouw cu meneer, semper mi tabata bringa cu nan pa ami ta juffrouw di scol. Berdaderamente ora cu mi tabata studiante, mi no tabata un alumno facil of un studiante facil, dus semper mi tabata tin ta docente como mi di dos opcion pa mi por como profesion. Pero despues tog mi ta kere durante e transcurso di haci escogencia e mi a ripara cu esey ta mi bocacion. Dus e ora mi a dicidi di specialisa den enseñansa, enseñansa secundario. Mi ta specialisa den geografia, manera mi a caba di menciona bo persona, spañol, papiamento y tambe mi tin bachelor in education. 2021, Aquanet ta tuma e desishon di drenta polítika. Pa un edukadó òf un edukadora disidí di hasi e move aki, mi ta imaginá ku e ta tuma un tempu di reflekshon, pasobra bo bo tin un trabou ku ku ta eksihí hopi di bo, ta eksihí hopi tempu, hopi energia, hopi dedikashon, anto bo ta tuma un èkstra responsabilidat riba bo lomba. Pa mi ta honesto cu bo, ora mi a mira cu bo a tuma e decision, mi no tabata mucho sorprendí despues di despues di tabata tin e conversacion cu mi tabatin cu bo durante e e graduacion. Segun mi ta aña pasa tabata, ta in pleno pandemia segun mi esaki tabata. Exactamente. Pero si tabata un temporada segun mi cu tabatin casi cero casonan di covid etcetera. Anto prome biaha mi a conoce bo. I segun mi ta ful e anochi nos a kombersá, mi a djis bai pa kanta himno. Normalmente ora mi hasi esaki mi ta kaba mi ta bai. Dus mi a hasi mi trabou i mi a move. Pero mi a topa Aquanet sintá na mesa, nos a kuminsá kombersá i mi a keda te na final di anochi ta kombersá ku Aquanet. Anto mi a sali for di The New China Club e tabata na dje, bisando òf pensando ku si E gran mayoria di nos edukadornan si ta asina nan ta pensa, ey, nos nos hobennan ta den bon man. Ante aña aki mi ta mira ku bo a tuma e desishon di drenta politika. Dikon e desishon aki? Dikon politika? I dikon spesifikamente ku Partido Mas? Oke, mane mi a bisa bo, pa un bon politiko mester ta un bon sirbidó di hende. Bo ta traha na bienestar di bo pueblo, bo no ta traha na bienestar di bo di bo mesun persona. Pakiko Partido Mas? Si nos mira nos lider kon el a sa di para ku balentia, kurashi, e no a laga ningun hende mitig'é, e no a laga, e no a doblegá pa ningun persona, el a traha segun norma i balor su prinsipionan i el a kuminsá bringa tur e aspektonan iregular ku tin den departamento òf den ministerio, praktikamente mi ta kere ku e ta e persona ideal ku mi lo por traha p'e, pasobra ami semper mi a konsiderá mi persona tambe un persona korekto, un persona rekto, un persona ku ora ku mi kometé un eror mi tin e humildat i di aseptá mi eror i bisa ku mi a kometé e eror, pero semper mi ta perkurá pa mi kana mi kaminda stret pa ningun hende tin nada di señalá dedo riba mi. Pa ta honestamente ku bo persona, Edjean, mi a wòrdu aserká mas o ménos dies aña atras dor di un polítiko pa asina nos por a hiba kombersashon pa mi por a subi lista di su partido polítiko. Pero e tempu ei mi tabata aktivamente den sindikato di maestro. Anto Na e momento ei mi enfoke, pasobra ami ta un tipo di persona ora ku mi dediká, mi disidí di tuma un reto tambe mi kier hasiel plenamente òf mi no ta hasiel. Anto na e momento mi a bisa e persona, bo sa kiko, sindikato ku polítika no por ta man den man. I masha sutilmente mi a sa di bisa e persona aki tambe, bo sa nos ta diferensiá di ideologia. Pakiko tambe Partido Mas? Pasobra Partido Mas bo ta mira ku tur e kandidato, es desir, kon e tim kompleto tin e partisipashon real. Kada hende por duna su input, nos ta yuda otro, nos no ta kompetidor di otro i lokual ku mi a haña demokrasia real ta ku kada kandidato tin ku profilá, anto esun ku saka mas boto ta bira representante di pueblo, kual ta korekto. I kual bo ta kibra tambe e barera, e tradishon, e kustumber ku bo ta haya hendenan ku 25 boto ta representante di pueblo. Bo no a risibí, bo no a haya e mandato pa bo por ta representante di pueblo, pero ya e sistema ta asina. Asina. Dus den nos kaso nos a firma un protokòl kaminda ku nos a disidí ku e personanan ku saka e mas boto, den e kaso aki mi ta number dos, ke men por ehèmpel, si mi saka 25 boto, number 3 òf number 7 saka 50, ami ta hala un banda, anto number 7 ta bira e representante di pueblo, kual ta na su lugá. Korekto. Ok. Awo, e kombersashon di awe ta ku kandidatonan polítiko, den bo kaso number 2 di partido mas. Pero e no ta, pasobra durante e dianan aki mi ta ta haya varios mensahe di algun ainda mi tin ku respondé, di politiconan cu ta desea di ta parti di programa, pero mi tabata hopi duidelijk bisando bo sa e programa ta echt enfoca riba e importancia di creatividad, di innovacion, di arte, di cultura, di industrianan cultural y creativo y nan area di enfoke tabata algo diferente. E motibo cu mi a invita bo ta cu no tur ora nos ta papia solamente di aspecto economico, pero tambe formacion di nos hendenan y con importante creatividad, con importante arte ta den e desaroyo y formacion di nos hendenan, di nos hobennan. Pero den bo caso specifico, ki rol arte a hunga den bo bida? El a el a yuda bo den momentonan di mas dificil kisas? Ki rol el a hunga den bo bida? E pregunta ta pa mi por comprende mas. Bon, pa mi ta duidelijk cu bo ta comprende e importancia, pero pa nos haya mas un idea di con pa bo e ta asina importante. Pa e siguidornan por tin un idea pakico ta importante. Wak, arte a hunga un rol sumamente importante den mi bida. Arte ta yuda mi focus. Mane mi a bisa anteriormente, mi ta un persona cu ta gusta pone mi pensamentonan riba papel ora di skibi. Ora mi ta sinti cu mi ta un den desbalance, mi ta gusta ta den naturalesa. Anto ora cu mi ta den naturalesa mi ta saca potret. Dus tur esakinan ta e parti cu el a yuda mi cune. Pa mi arte ta yuda mi focus. Arte tambe ora cu mi ta pasando den momentonan dificil, anto mi ta skirbi, anto mi ta haya cu mi por surpasa tur adversidad cu na e momento ey mi ta pasando den dje, anto asina sigui padilanti. Dus pa mi e ta un empuhe, e ta empodera mi, si mi por usa e palabra corecto. Esey pa mi ta arte. Y kico pa Aquanet Gun ta cultura? Cultura, cultura ta un palabra extenso. Cultura ta mucho mas cu, por ehempel, dianan festivo nacional. Mucho mas cu idioma. Cultura bo ta yele den tur area. E ta un topico caminda cu mi ta haña como educador nos tin cu incorpore den nos sistema educativo pa asina e generacion cu awor aki ta bayendo scol y e futuro generacionnan por tin un bista real kico ta cultura. Pasobra awor aki e percepcion di cultura ta demasiado limita. Cultura bo ta yele tur caminda. Kultura ta por ehèmpel tambe kon nos ta bai om ku otro. Kultura ta kiko nos ta permití, kiko nos no ta permití. Dus e ta hopi amplio. Bo ta bo ta onderdirectrice awor aki di Colegio San Agustin y y papiando di e e concepto, e comprendemento, e palabra cultura, Colegio San Agustin ta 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 situa den probablemente e ciudad mas diverso culturalmente di e isla. Konsiderando e historia, e rikesa kultural, e herensia di tantu kulturanan ku a hasi nan influx den San Nicolas durante asina hopi aña. Kiko ta lo mas bunita ku bo por opservá na e skol einan di tantu kultura biniendo biniendo huntu? Bo sa e diversidat di kultura i tambe e parti kaminda ku apesar ku bo tin diferente kultura na e skol, bo tin e parti di unifikashon. Riba sierto riba sierto aspekto nan ta bin huntu, anto esei ta e parti mas bunita. Pasobra bo tin ku sa ku bo kultura bo mester perkurá pa keda bibo, ya. Pero den mesun momento tambe bo mester tin respet, conocimento, dialogo, comprension pa cultura di otro. Dus bo tin e unificacion. Y nos no mester descarta tambe cu tin cierto culturanan cu tin similaridad cu otro. Dus esey ta e parti hopi bunita di. Colegio San Agustin. Ok. Awor bo a menciona di un proyecto specifico cu tabata e prome, con ta yama, festival multicultural? E prome proyecto multicultural na EPB Santa Cruz. Kico ta e motibo cu bo a dicidi di tuma iniciativa y organisa un tipo di festival asina? Pa ta honesto cu bo, Edjean, m'a dicidi di inicia cu esaki pasobra tawata mira cu bou di e tempo ey, mi ta papia bo di m'a traha na 2005 na EPB, tawata tin toch e parti di segregacion bou di nos cultura. Anto pa mi por a trece e parti di integracion, e parti di trece e respet y pa nan por compronde e materia, anto m'a dicidi pa trecele den e forma ey. Y con e reaccion, e recepcion tabata entre studiantenan? E recepcion tabata estupendo. E recepcion di e mayornan tabata sublime. E mayornan tambe, bo ta mira riba e anochi ey caminda cu bo tabata tin e mayornan di diferente paisnan, tambe nan a bini hunto, anto tambe nan a sa di respeta otro, hasta nan tabata bai na e boothnan di e otro culturanan pa asina nan por a haya mas conocimento, splicacion di cultura di otro paisnan. Dus esey ta e parti caminda cu bo ta bisa bo ta trece unificacion pa bo pueblo, locual cu nos pueblo tin mester. Ya, caminda bo tin cu inclui pasobra nos isla, nos pais ta un pais multicultural. Ke men e ta sumamente dificil cu bo ta bisa no, tur e otro culturanan ta inferior. No, cada cultura tin su importancia. Anto ora bo ta comprende e terminologia di cultura, anto ora cu abo como persona ta un persona cu berdaderamente tin respet pa bo mes y pa otro, e no mester bira un problema pa bo. Al contrario, e ta bira un enriquecimento pa bo propio persona. Papiando ora di enriquecimento, mi ta imagina nan cu e impacto cu esaki tin riba studiantenan ta un impacto cu ta dura pa hopi tempo. Con, aparte di, por ehempel, un festival asina, con bo ta sigui fomenta nan pa nan sigui, dus como studiante, por ehempel, pa nan sigui cultiva nan recurso, no? Yama recurso creativo, cu nan habilidad creativo, con mas bo durante bo añanan como maestro bo a sigui stimula esaki? Bo sa, den e sentido cu practicamente, Edjean, e studiantenan mester di hopi estimulo. Nan ta falta hopi amor propio. Ya, nan tin ora bo ta haya nan tin dor di berguensa of dor di e sentimento cu nan no sa con nan lo wordo ricibi dor di otro, nan no ta durf. Dus bo ta keda stimula nan cu nos tur ta mesun cos, nos tur ta mesun hende. Anto bo tin cu keda lucha, nunca give up. Dis Si, pega ma, pega un tiki mas e microphone. Dis para pa bo mes, kere den bo mes, y si bo ta kere den bo mes, no tin nada cu lo por bay robes. Dus mi ta keda stimula nan den e sentido ey. Y locual tambe ta hopi bisto cu durante aña bo ta mira cu tabata tin e parti di integracion, hasta cu bo ta bisa cu alumnonan cu ta biniendo di otro paisnan tabata stimula nos mesun yiu teranan pa bay dilanti. Anto eseynan ta cosnan bunita cu ta sucede. Mi ta papia den enseñansa, pero mi ta kere tambe cu riba e ramo laboral esaki lo ta e caso, pero ami por papia kico ami a experiencia durante e añanan cu mi tin den enseñansa. Caminda cu bo ta bira, bo ta mira toch un interaccion, anto esey ta parti bunita. Riba un nivel mas nacional, pasobra bo ta menciona algun cos cu toch wel den sociedad, riba un nivel mas nacional e ta biba den adultonan, personanan kisas cu tin berguensa pa expresa nan mes, personanan cu no haya plataforma pa kisas desaroya un habilidad creativo, no necesariamente artistico, pasobra mi no ta kere cu bo mester ta artista pa bo ta creativo, No. nos tur por ta creativo. Kico bo ta kere cu ta haci falta, ki tipo di iniciativanan, programanan ta haci falta cu toch nos por forma conciencia di e miho forma posibel, forma actitud di nos hendenan di e miho forma posibel, y kico bo por menciona mi di esaki cu ta refleha den e programa di Partido Mas? Bo sa, Edjean, primeramente cu nos yega na e punto ey, e gobierno of e minister en cuestion mester por ta kere den esaki. Ya, pasobra djina e cosnan. Ta bin abo ta reflehá lokual ku bo komunidat ta mustra. Si abo ta un persona ku no ta habrí pa multikulturalidat, e ta hasi ya kaba pa difikultá e situashon i kaba. Dus e mester ta un persona ku mester por tin un bon dominio di esaki, anto a base di esaki bo ta bai integrá bo pueblo den su totalidat. Asina ei bo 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 por trese e parti di e aspekto ei padilanti òf lag'el biba, mihor dicho, lag'el biba, pasobra práktikamente, i no solamente esei, mester tin bon kolaborashon, pasobra ami ta kohe awor aki e tereno di enseñansa, por ehèmpel. E úniko kos den enseñansa ku bo por hasi ta bo por bin ku kambionan òf no bo por bin, sino e ta rekerí pa bin ku kambionan. E e e ta algu bo mester tin e determinashon pa trese kambionan, pasobra nos no por sigui asina. E simplemente lokual ku e muchanan ta risibí na skol pa loke ta kultura, si nos kohe e parti di historia ku nan ta risibí komo materia no ta sufisiente. Bo ta e hopi limitá? Mi ta yele hopi limitá. Mi ta yele hopi limitá i mi ta haña no solamente nos tin ku pasobra debí na e hecho ku ami ta traha den e sistema sekundario, mi ta haña ku esaki mester kuminsá for di sistema primario kaba. Anto gradualmente bo ta profundisá den e áreanan ei. Dus e ta bira un parti atkerí ku e muchanan ta haña den enseñansa. Pero nos no mester lubidá ku e ora nos mester tin un bon kolaborashon entre E minister di Enseñansa i e minister di Finansas. Paso esei ta bai rekerí rekurso, den e kaso plaka. Dus, i ta bai den e parti di enseñansa ku ta trata e aspekto di kuríkulo. E aspekto di historia ku bo ta menshoná, no? Kiko, kiko ta loke e hóbennan ta risibí awor aki komo. Práktikamente nan ta risibí informashonnan general, pero bo no ta bai den profundisashon, ya. Por ehèmpel, si mi kohe kultura, nan ta papia di kustumbernan, kustumbernan di un pueblo. Por ehèmpel, nan ta duna komo elementonan di kultura idioma, kuminda, norma i balor, pero esei no ta kultura so. Kiko mas ta kultura? I bo no por kultura, bo no por, bo bo mester inbertí muchu mas, e muchanan tambe mester por ervaar, eksperensi'é kiko ta kultura. Dus bo mester tin espasio den bo kuríkulo, den bo PLT pa bo por duna esaki. Pasobra no lubidá no, e muchanan ku ta sintá awendia den stul, aki par di aña, ta nan ta bai promové nos kultura, nos ta biba di turismo. Pero, si e muchanan aki mes no tin un base sólido di kiko kultura ta enserá, bo ta haña bo ku nan no lo por traspasá e informashon korektamente na nos mundo turístiko. Anto esei nos no kier tampoko. Mi ta haña ku nos tin ku bai kuminsá inbertí tambe den e turismonan ku ta ègt bishitá Aruba p'e aspekto kultural. Anto einan mi ta haya hopi falta di dje, pasobra turismo bo mester wak riba diferente faceta. Bo no tin esnan cu ta bin e stay over tourism, anto bo tin e cruise tourism, no. Sino bo ta haya den e stay over tourism bo ta categorisa varios tipo di turista. Nos tin cu cuminsa mira otro otro tipo di turismo caminda cu pais Aruba por tin un beneficio di dje. Bayendo bek na e edukashon, so na parti turismo bo ta bo ta menshoná algu hopi importante ku e sektor aki òf ban yam'é e industria aki, dus e un industria kreativo, industria kultural tambe ta aportá hopi na yuda diversifiká etsetera. Pero bayendo bek na na edukashon tokante kuríkulo ku awor aki ta wòrdu brindá na nos studiantenan, Abo ta kere ku e mester di un overhaul kompleto? Òf ya, Partido Mas tin tin algo den e direkshon aki den e programa? Kon boso ta wak aki? Sí, Partido Mas práktikamente, Edjean, nos a duna hopi, nos a suprayá, nos a duna hopi importansia na dos pilar, di kual un di nan ta enseñansa. Nos ta papia di un transformashon di nos enseñansa, un transformashon real, partisipativo i husto di nos enseñansa. Kaminda ku e e aspekto aki ban keda riba e punto di kultura, urgentemente bo tin ku trese kambio den esaki. Den enseñansa primario berdaderamente bo ta haya ku e muchanan ta haya lès di pintamento, nan ta haya obranan di man, ku ta práktikamente tin biaha, mi no ke generalisá pa mi trapa tenchi di ningun hende, pero tin ora si nos no a nos no a kaba ku e stòf di taal òf rekenen, E lesnan ei ta wordo tuma pa duna e dos materianan ei. Mientras eigenlijk esei tambe ta forma parti di e formashon di e alumno. Dus e parti di pintamento, e parti di kantamento òf e parti di obra di man mester haña e mesun balor, e mesun lugá ku taal i rekenen. Dus bo ta bai na direkshon eri di un kernvak? Arte mester ta un kernvak? Klaro. Oké. Mas ku sigur. Mi ta para 100% su tras. Paso arte no solamente bo ta papia den e kaso aki di kanto, di di pintamentu ku solamente esei, sino bo ta atkirí abilidatnan tambe ku e muchanan ta krese, ku e muchanan ta haya amor propio, ku e muchanan por traspasá i nan por konosé, nan ta rekerí, nan ta atkirí abilidatnan di dialogá. Pero dikon bo ta kere ku nos tin nos tin asina hopi aña ta papia djesaki i nos no ta mira e kambionan aki? Dikon bo ta kere esei? Bo sa, ami ta kere disponibilidat i mi ta kere ku no a yega e persona korekto na e lugá korekto. Ok. Bo ta kere ku abo ta the right person on the right seat e próksimo Ami ta kuatro añanan? pro pa hasi el e manera mi ta bisa bo un enseñansa integral kaminda tur área tin su importansia. Kon challenging e tabata e ultimo durante e ultimo gobernashon akinan pa pa e sektor ku. Komo edukador mi tin ku bisa bo e tabata hopi challenging. Praktikamente mi ta kere nos tur aki na Aruba a sigui desaroyonan den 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 prensa. Ami ta bisa no, edukador mester por tin un ròl partisipativo pa asina e e kambionan ku bo kier trese riba nivel di enseñansa, bo mes e ora ei tin hopi mas espasio pa e ta eksitoso si bo ta imponé riba hende. Bo no por ta imponé riba personanan sin al ménos duna nan espasio pa nan duna nan input. Ta sumamente importante pa e personanan ki tin nan input. Pakiko? Pa bo por evitá e resistensia. Un hende, un hende, un edukador ku ta un persona bon prepará, si bo bai imponé algu riba dje, kiko ta su promé reakshon? Òf ni ni edukador, ban koña un ser humano. Un ser humano, bo imponé algu riba dje, kiko ta e resultado? E ta algu nato, algu natural. E persona ta bai pone resistencia. Claro, fight or Pero flight. si bo splik'ele e balor agregá, e motibu su tras, e importancia su tras, mi no ta bai bisa bo ku e resistencia no lo t'ei, pero e grado di resistencia lo ta mínimo kompará ku ora ku bo Imponé algo riba un persona. Bo ta bo ta overcome e e objection kisas hopi mas fácil manera bo ta Exactamente, menciona. i nan ta sinti nan mes tambe como parti di, pasobra na final di dia ta henter e veld ta carg'ele. Bo ta comprende ke mene ora ei at least informa mi, splica mi. Anto esei ta locual como educador, como Aquanet Gun educador esei no a sinti. Anto bo tabata tin hopi, nos no ta den temponan komun, nos ta den temponan difísil, anto banda di e tur e difikultat ku nos a pasa den dje, bo a demotivá e mundu di enseñansa aun mas dor di desishonnan ku a wòrdu tur òf ku a keda tumá dor di solamente un persona sin konsultá ku otro. Anto esei no ta parti di demokrasia di un pais. Un ta pasó ku bo ta sinta ku e edukadornan ta nifiká? No, bo ta wak kiko a nan por duna bo di konseho pasobra nan ta den e kushina, ta nan ta wanta e kandela. Dus nan por bisa bo kiko nan ta sugerí. Sugerensia no ta benden, pero at least duna respèt na e profeshon. Es mas, edukador ta un di e profeshonnan mas òf ta e profeshon mas importante di mundu. Paso si no tabatin un edukador, no tin ningun otro di profeshon na mundu. I nan mi kier a yega ku e próksimo pregunta. Den hopi komunidat, mi ta imaginá kisas no na Aruba so, pero nos ta bib'é kinan. Pa hopi hende, mi ta sinti ku ta eksistí e persepshon ku pa hopi hende ku it does not take a village to raise a child, sino e edukador ta hasié. Pues, ta pon, ta krea un persepshon, ta krea un tipo di preshon hopi mas grandi rib, pa pone riba schouder di edukadó, esun ku ta forma e ser humano, esun ku ta forma e aktitut i e konsiensia di e futuro lidernan di pais. Kon abo ta eksperensiá esaki? Pasobra boso ta eksperensiá tambe situashonnan ku eigenlijk bo no ta pidi pa eksperensiá. Bo ta studia pa bira un edukador, bo sa, bo ta konsiente di situashonnan ku bo ta bai enkontrá, situashon di bo studiantenan na kas etsetera ku tambe ta difísil. Pero awendia boso no ta djis edukador, bo ta counselor, bo ta sikólogo, bo ta te asta tin biaha sinti ku bo ta bira mama di di e hóbennan. Kon segun bo ta e mihó manera ku tòg por kita un poko di e preshon aki for di e skouder di di e edukador? Pasobra bo trabou no ta djis un trabou di nuebe pa sinku. No. E ta un trabou di hopi mas ora. Kon segun bo ta e mihó forma pa dil ku esaki ku ku no ku e edukador kier pèrdè su responsabilidat, no, pasobra bo tin pashon, bo tin amor pa e trabou, pero tòg pa nos tur ta konsiente di ku E ta e ta un un responsabilidad di nos tur pa yuda forma nos muchanan. Edje tin varios factor. E prome factor cu mi ta kere cu ta sumamente importante, ami semper a yam'el e triangulo di Bermuda, pero mi no a bisa e Bermuda, ma yam'e triangulo di Gunn. Ya, pasobra mi ta kere bon comunicacion kico kico mi ta kico mi kier trata di splica cu esaki. Triangulo di Gunn, bo tin e mayor conhuntamente cu su yu, Bo tin skol i bo tin komunidat. Si bo tin un bon komunikashon einan, kere mi ku e kos ta bai bon. Paso ta vários situashonnan, reto, Edjean, mi ta presensiá durante tur e añanan ku mi a kaba di menshoná bo kaba ku mi ta den enseñansa, pero tur ta diferente. Tin ora berdaderamente e mayornan kier, nan ta able habrí pa nan por risibí e ayudonan, pero tin ora nan no sa kon. Anto n'e momento ku nan no sa kon ya bo tinele ganá kaba. Anto asina konhuntamente bo ta kria òf bo ta lanta e hóben. Pasobra e funshon di edukador di tempu ku ami tabata sintá den eerste òf tweede klas no ta similar komo edukador di awendia. El a kambia kompletamente. Ántes e tabata muchu mas, e tabata duna su leerstof, su lès, Anto un or, tres or, ora di bai kas i otro aspektonan ta wòrdu hasí dor di mayor. Awendia esaki no ta asina, debí na e echo ku kisas e mayor tin ku e tin ku traha dos, tres trabou, kisas e mes no sa kon pa hasi el, pasobra el a haya yu na un edat relativamente yòn, anto e no tabata tin e dicha di tin su mama ku por a yud'é ku e kriansa, i tin ora Tambe bo ta haña situashon kaminda ku e mucha ta yele den situashon difísil, paso esun ka hink'é den situashon difísil ta su mesun mayor. Dus e tin e tin diferente faktor. Mi no por bisa bo ku e ta one size fits all. Es mas, enseñansa no ta one size fits all. E ta diferente situashonnan. Pero mi ta kere si fielmente ku mester reeduká nos sosiedat. Kon? Dor di programanan. Dor di programanan edukativo. Pasobra hopi biaha nos ta lihé pa señalá, apuntá òf kuestioná un persona, pero berdaderamente bo no ta kana den e persona su sapato pa bo sa kiko ta e motibo tras di dje. Anto ora ku bo konsientisá bo pueblo, anto e ora ei bo ta yega mas serka di bo pueblo i banda di esaki, no solamente esei, banda di esaki bo tin ku, kòrda bon, na Aruba semper a eksistí e tabú. Semper a eksistí, si mi tin hamber ku mi ku mi stoma a pega na mi lomba, niun hende tin nodo di sa. Ke men bo mester por tin bo profeshonalnan den bario. Mi no ta bisa bo ku e mester ta den tur bario pasobra nos tur sa kon e situashon finansiero ta awendia. Pero si bo mester hasiele kamindanan stratégiko kaminda e personanan aki por rekurí òf asta a nan por bai den pueblo. Ku bo tin un meldpunt. Awor aki esaki no ta tuma lugá. Dus awor aki tin un drèmpel sumamente haltu. Tin hopi kosnan, Edjean, ora ku bo ta traha di serka den enseñansa, ku bo ta eksperensiá, ku bo ta bisa, wow! Esaki ta Aruba bèrdat? Ama kere ta solamente den paisnan afó e kosnan ki ta pasa? Ku atrobe ta yega na e próksimo pregunta ku mi kier a hasi. Boso ku ta traha asina di serka ku e hende, ku hende, ku studiante, ku ta ku ta esnan ku ta biba Diferente tipo di situacion na cas, bon y menos bon. Bo tin bo ta besi 21 aña den enseñansa. Con mas erg e situacion di nos hendenan a bira? E situacion social, e situacion mental, e con mas presion tin riba e famia, riba e studiante? E ta hopi grave, e ta hopi critico. Un tempo e tabata den medium care, awor cu mi tin cu bisa bo e ta den intensive care. Ya, paso e ayudo, nan no ta ricibi e ayudo. Banda di tin e orguyo, e ayudo tampoco ta yega. Mi ta duna bo un ehempel concreto, no? Den nos sistema di scolnan secundario nos tin un consehero, un counselor. Ya, e counselor ta pa duna ayudo riba social, emocional, pero cu un duracion cortico, seis sesion, entre 6 pa 8 sesion. Of kisas e situacion cu e mucha tin of e problema cu e mucha ta presenta ta pafo di competencia di consehero, kiermen ora ta keda cu como scol bo ta remiti e mucha pa un instancia externo. Pero si bo wak con largo ta pa e mucha por djis haya e intake, ta imposibel biba kere. Cu ta cuanto tempo ongeveer? 8 luna, kisas No. un aña. Sigur cu si. Banda di esaki, nos mester siña traha, colabora cu otro, nos mester traha efectivo. Bo tin diferente departamentonan gubernamental cuminsa traha hunto. Departamento di Asuntonan Social. Bo mester tin un central netwerk. Caminda bo ta pone, ok, Aquanet Gun, cu e ta bayendo Colegio San Agustin, el a wordo remiti pa tal, tal, tal aspecto. Caminda cu e expertnan so tin acceso na dje. Pa bo no haya situacion y asina, pa bo por acelera e proceso. Pasobra e situacion di instabilidad mental, Edjean, bou di nos hobennan, ta altisimo. Alarmante. Alarmante. Ma cabe indica bo, e ta den intensive care. Y riba diferente nivel. Y ahorita pone mi puntra mi mes, kico nos ta wardando, kico mas nos ta wardando, pasobra tin situacionnan cu ya manera cu ami ta expresa personalmente nan ta explota den nos cara como indicacion di cu e situacion no ta bon. Con bijvoorbeeld nos como sector creativo, sector cultural, por expone nos hendenan na creacionnan cu por influencia di un manera positivo, por inspira nan, motiva nan, empodera nan, crea un entorno den nan, dus crea un entorno fertil cu hobennan por sinti cu nos por papia di nos issues, cu nos mester papia di nos well-being mental eigenlijk, cu ta parti di nos cultura, maar bo menciona tabu. Awo, considerando cu segun bo e situacion, no segun bo, Aquanet, mi tambe ta wak e, mi ta kere hopi di nos cu ta bezig ta mirando awor aki, nos sa, nos ta wak e. Y e ta preocupante. Den e situacion preocupante cu pais Aruba ta encontra su mes aden. Situacion di crisis, y no solamente crisis financiero, crisis di salud, crisis social, cu ta un crisis agudo. Den e situacion cu awor aki tin un actor mas den henter formula cu ta Hulanda. Pa proximo gobernacion, bo lo tin Hulanda su rol hopi mas presente. Bo lo tin cu pais Aruba su gobernacion lo depende, hopi decision ta depende di coho. Y m'a scucha lider di boso partido ta menciona cu nos no por bin cu un programa di fantasia, un programa cu cosnan mas bunita den dje y cu kisas ora drenta gobernacion no por wordo ehecuta pasobra fondo ta limita y bo ta mara na decisionnan cu coho, por ehempel, lo influencia. Programanan manera bo ta menciona, pa pak aan situacionnan agudo. Con bo ta mira espacio pa cu esaki? Pasobra tin mester di fondo y voluntad tambe pa haci. Exactamente. Con partido mas Pero pa esaki. Atrobe mi ta bisa bo, Edjean, e situacion no ta e problema di placa en si awor aki. Pasobra bo tin expertonan eyfo. Tin cierto departamento berdaderamente bo tin cu inverti den mas profesional, pero nos mester traha mas efectivo y nos tin cu stop di traha di forma di remedia. Pais Aruba tin 35 aña ta traha a base di forma di remedia. Ki dia nos ta cuminsa traha den forma preventivo? Preventivo. Al menos traha un plan ku aki 5 aña òf aki 4 aña bo ta bai traha menos di remediá i mas preventivamente. Dus efektivamente, nos mester kuminsá traha planifiká na pais Aruba. Na pais Aruba nos tin e kustumber di traha ad hoc. Pa mi bin bèk riba aspekto ku bo a kaba di duna awor, Edjean, kos alarmante ku ta pasa, di kon nos ta sigui permití. Un par di aña atras, e dos rumannan ku a wòrdu asesiná, a keda asesiná. Dor di nan padrastro. Tantu fanfaria tabata tin, pero kiko a sosodé despues di esaki? A nota un kambio? A aselerá e proseso ku e persona òf e mayor tin ku warda? Banda di esei, leinan tin ku wòrdu kambia. Na momento aki hopi biaha, ora ku un mucha wòrdu remití, ku mester haña un ayudo, por ehèmpel, na un SPD òf e tin ku haña un ayudo na DAS, e ta vrijblijvend. E mayor no ta obligá pa hib'é. Leinan tin ku wòrdu kambia. E no ta algu di diskutí, nos no por warda mas. Paso e kriatura, e hóben ei, ta grita pa yudansa. Pero si esun ku tin ku hib'é, pa e haña su ayudo, no ta hib'é? Ja. Mesun leu a keda. Nos sektor. Kiko, dus e sektor kultural, e sektor kreativo. Kiko segun bo, ta loke ku mihó nos por hasi pa por yuda aliviá e situashon krítiko aki? Dus, ja, mi ta kere manera mi a menshoná awor, no? Eksponé nos hendenan, etcetera. I kon segun bo gobernashon di pais Aruba lo por, pasobra nos sektor tambe ta un sektor ku ta den temponan krítiko, tin hopi retonan, kon segun bo un gobièrnu lo mester hasi e tera mas fértil pa nos sektor tambe por tin un rosea i na mismo tempu den e rosea ei yuda ku hasi e situashon sosial agudo aki menos fuerte? Den boso sektor, ta mi pensamentu ta ku boso por aportá grandemente, pero atrobe boso ta sinta ku e parti limitashon di e rekurso, plaka. Pero por kuminsá chikitu i gradualmente bo ta amplia e programa. Ja, ami ta kere fielmente den e programa ekstrakurikular. Kaminda e mucha por eksponé su mes. Kòrda bon, arte ta yuda un mucha atkirí abilidatnan pa bira mas sólido i pa siña kon pa deal ku situashonnan ku ta pasa den dje, pa por habri, pa por ekspresá su mes. Dus, dor di praktiká un òf otro deporte, dor di asistí òf atendé charlanan di motivashon, pasobra hopi biaha tambe e muchanan ta demotivá debí na e echo nan tin talento. Por ehèmpel, pa bo praktiká, un simpel ehèmpel mi ta duna bo, pa bo praktiká un deporte awendia ta kostá bo skat di plaka. Nos tin sentronan di bario. Ta kuestion di sinta na mesa wak kon nos por yega na un kolaborashon ku otro. Pero nos no por sigui di apuntá òf di ora ku asignatura kambia wak kosnan ku ta bon, Edjean, ta kontinuashon, bo tin ku sigui kuné. Kosnan ku no ta bon na bienestar di pais, eseinan ta kuestionnan ku bo tin ku kambia. Pero no ta pasó tabata un asignatura di tal koló tabata na mando, ora ku ami yega na otro kos a bai den lachi pasobra no ta dim. E mester ta kontinuidat pasobra bo ta wòrdu poni einan pa sirbi e bienestar di pueblo i den su totalidat. I den mi área e bienestar di nos hóbennan futuro generashon. Bo nos mester para ketu un ratu anto pensa kiko nos kier pa nos futuro generashon. Hopi aspekto ta bayendo den dekadensia. Nos ta di sinta anto lag'é sigui dekaí òf nos ta aktua kontra esaki, kontra-arestá esaki? Mester bin tambe inbershon, wak tin hopi tin hopi fundashonnan ifó ku ta habrí pa yuda. Pero nos mester aserká, nos mester tin algu konkreto i bon delineá, i algu bon hinká den otro, pasobra si bo no hinka un kos bon den otro, e ta 90% garantisá. Ku e lo bai faya. Pero si bo tin tur e personanan, den e kaso aki bosonan ku ta e parti di kultura, bo tin persona ku ta representá e parti di kultura, bo tin un persona ku ta representá e parti di deporte, bo tin e e e instansia di enseñansa, bo tin un representante dje ministerio. E ta bin kosnan maravioso so por sali na bienestar di pais Aruba, Edjean. E no por bai robes, pero nos tin ku aktua. I no aktua despei Of aktua kada kuater aña. Nos tin ku aktua kontinuamente. Ku ta lastimamente parti di e kultura di gobernashon, no? Dus ku kada biaha ora ku un asignatura nobo sinta, no, e no ta e proyekto di nos partido i nos no ta kontinuá kuné. Bo ta wak esei ta refleha hopi biaha, no? E ta un lastima. Akuanet mi ke bai wak si tin pregunta di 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 nos. Ya nos teman televidentenan. Pero nos ta live riba digital platform. Mi ke gradisí tur hende pa e mensahenan ku ta drentando. Mi ta bai kompilá e preguntanan. Promé ku nos pasa pa e parti komersial, rekordando bo pa partisipá na e enkuesta di Fundashon Go Kultura. Mi ta imaginá ku lo pone e QR code un biaha mas riba screen pa asina bo por scan esaki si Kisas despues di e programa tambe bo por bai wak e programa bek, buska ora ku nos ta pone e QR code riba screen. Nos lo kompartí esaki tambe via varios di nos paginanan pa bo por scan esaki pa bo por òf klik riba un link ora ku nos bai post e pa bo por partisipá na e enkuesta aki. I rekordando bo tambe riba nos foro kultural pa nos por papia di e tópikonan aki tambe ku ta ku ta sumamente importante i ku lo ta parti di e foro aki, formashon di nos hendenan I i kon nos por yuda na remediá situashonnan agudo, situashonnan asina krítiko ku ta biba riba nos pais. Dia dieseis di yüni binti 21 den Kas di Kultura, seis or pa dies or, Foro Kultural organisá dor di Go Kultura Foundation. 12 partido polítiko a wòrdu invitá i ohalá ku nos haña konfirmashon ku nan lo partisipá den esaki. No bai niun kaminda. Un djis nos ta bèk live for di mi kas, na Kas ku Edjean, ku preguntanan pa Aquanet. Alright, nos ke gradisí bo pa ta den sintonia i i nos ke gradisí bo pa e preguntanan i e komentarionan ku ta drenta, inkluyendo riba mi WhatsApp. Mi ta ripará ku hopi hende ta preferá di keda anónimo. Ta bo pregunta ta importante, by the way. Si bo pone riba e live video ta ok, pero bo pregunta ta importante, so mi no ta bai menshoná nòmber di esnan ku ta hasi e pregunta. Akonet, esaki, e pregunta aki tin di aber ku loke nos ta kombersando di dje último minütnan eigenlijk, ku ta e situashon sosial di kon bo ta kere ku ta eksistí un disconnect entre esnan ku ta na mando i e situashon real sosial riba e isla. Bo sa, ami ta kere e tin djaber ku e parti di e fondo ku bo aloká i kon e ta wòrdu gastá. I tambe bo mester por hustifiká esaki. Ya den kiko no por ta asina e terminologia ku nos lider ta usa ta e accountability, bo mester ta responsabel i bo mester hasi uso di dje a base di bo prioridatnan ku bo tin stipulá. Un par di siman atras Van Galen a indiká praktikamente ku promé Promé ku Covid, e virus Covid a bati na nos porta, bo tabata tin mas ku 8000 hende ku tabata sufri di problema mental. Dus bo por imaginá bo awor aki ke situashon aki ku hopi hende a pèrdè trabou, ku hopi hende ta bibando den insertidumbre, ku nan no ta mira e lus na horizonte, e kantidat lo oumentá. Pero no tabata tin extra input den esaki, al contrario. Bo a menciona accountability. Ta surgi un pregunta acerca mi. Sigur. Mi sa cu pais Aruba tin un regeling di subsidio pa hopi organisacion, centronan di bario. Esaki ta un opinion personal, mi ta mira cu hopi organisacion si I don't see unda e placa ta bay, mi no ta mira tin output, mi no ta mira cu organisacionnan, y no no tur, pero ta asina activo bezig den den formacion di nos hendenan, den expone nos hendenan na cosnan positivo. Con, bon, mi ta imagina, eigenlijk mi ta supone abo tin, mi por imagina e contesta caba, cu boso den gobierno, por ehempel, e regeling kisas e regla pa bo kom in aanmerking pa haya un subsidio bo lo mester ta very accountable eigenlijk pa e fondonan ku bo ta haya kual segun mi awor aki no echt tin e ta e ta echt hopi sutil dus kon kon e hopi fundashonnan no ta ta accountable na e fondonan ku nan ta haya. Wak, Edgar, mi ta bai bis'el den un manera un poko humorístiko, si no ta meskos ku bo ta hiba awa laman. Ya, dus si berdaderamente no tin kriterianan stipulá pa e sentronan aki por haya e supsidio di parti gubernamental, di gobièrnu, esei ta promé kos ku tin ku keda stipulá, ku bo mester kumpli ku tur e rekesitonan aki promé i klaramente ku anualmente bo mester por entregá bo relato finansiero na kiko i den kiko bo a inbertí e plaka aki. Anto esei atrobe ta akoplá su mes, ta hasi e konekshon bèk ku e responsabilidat, e accountability. Pasobra si bo ta indiká mi ku awor aki ya gobièrnu ta supsidiá ekis suma, pero no tin ningun kriteria stipulá na ki momento nan ta bin na remarke òf nò, nos ta hibando awa laman. Pasobra si mi koi e sentronan aki ta pa Yuda nos hóbennan pa nan por keda den bon kaminda, praktiká deporte, reenforsá nan abilidat, eksplotá nan abilidat ku nan tin, nan kreatividat ku nan tin. Anto si e ta haña un otro destinashon, anto e ora nos tampoko komo gobièrnu ta responsabel e ora ei. Ya. Kiko ta mas su vishon Struktural pa edukashon, ya ku esaki ta un parti integral pa forma kultura, identidat di un sosiedat. E programa no a sali ainda, e programa di partido. Ora ku sali, plis mand'é pa mi, mi lo ta hopi interesá pa lesa. Pero kiko, i mi ta imaginá bo ta tin hopi input tambe den esaki. Solangel tambe komo a entrevistá mi ta imaginá tambe ta tin hopi input den esaki. Si bo por resumí un tiki kiko nos lo wak reflehá den e plan. Nos lo. E parti di profeshonalisashon. Enseñansa nos tin pa biba i komprondé. Tur hende afó tin ku biba i komprondé, mas tantu e gobernantenan, ku enseñansa no ta estátiko, enseñansa ta dinámiko, enseñansa ta kambia kontinuamente. Pero kiko ta situashon pa loke ta profeshonalisashon di nos edukadornan? Pa nan por keda al dia, ora bon, nos ta wor kita ku e Generation Z nan bo ta trahando, ku práktikamente nan forma di pensa, nan persepshon, kon nan ta siña kosnan ta totalmente diferente. Dus bo tin ku ekipá bo maestronan, bo dosente, bo tin ku perkurá, no ta un fabor nan ta pidi bo, ta bo obligashon ku bo tin ku kumpli kuné komo pais Aruba, pa nan por tin tur e ekipo pa nan por hasi nan trabou debidamente. Paso hopi bia mi mes papiando komo edukador, hopi aña ku mi a para dilanti klas, ta for di mi sa ku mi mester a saka plaka pa mi kumpra kosnan básiko, laga mi bisa bo tin ora básiko pa mi por a duna mi lès, kual no por ta e kaso. Nos no ta un pais tersermundano, nos ta un pais den desaroyo. Kon por ta posibel ku enseñansa semper tabata, manera nos ta bisa na spañó, el hijo bastardo? Question mark. Kiko lo ta e promé paso importante ku bo ta kere boso lo tuma? Ok. Partisipashon real. E parti tambe di evaluashon. Evaluashon mester ta formativo. Nos ta enfoká durante añanan, durante semper, tempu ku ami a bai skol, ami ta un persona e aña aki mi ta kaba 49 aña, nos tabata haña kon nos evaluashon tabata tuma lugá? Sumativo. Sumativo ta nada otro ku mi tin ku siña kapítulo uno, dos i tres, anto mi ta haña un kalifikashon. Pero ken ta indiká bo ku mi ta dominá, ku mi tin e konosimentu? No, nos tin ku kambia e paradigma, nos tin ku kambia e forma di pensa, nos tin ku bai mas den e forma formativo kaminda bo ta sigui e proseso di siñamentu dje alumnonan. Pa tur esaki atrobe, bo tin ku kapasitá, bo tin ku profeshonalisá bo dosentenan. Bo mester tin, bo mester tin materialnan, no materialnan, tin skolnan te dia djawe, bòchi ku krijt nan tin. Sí. Kosnan ku praktikamente den 2021. Nos ta den un era digital. Sí. Sí. Pero asta e terminologia ei tin ora nan ta usa e robes. Korekto. Un ta pasobra pone un smart TV den un les lokal ta nifiká bo ku bo tin un digitale school. Juist. Absoluut niet. Anto mi ta subrayá aspekto aki, e tin ku bai man den man. E parti di e formashon e no mester ta, nos mester tin lokual ku partido mas tambe ta para hopi, hopi fèl p'e, nos tin ku kambia e situashon di enseñansa, e konekshon ku departamento di, departamento no, riba área ku despues un studiante disidí di bai traha. Den beroepsbevolking no tin un akoplashon, Dus no ku tin bo un ta bo ta aansluiting. preparando nan eigenlijk pa e trabounan di futuro i i ku nan tin e hèrmèntnan, oké. Banda di esaki bo tin diferente tipo di enseñansa tambe kaminda ku e mucha su posibilidat pa sigui studia ta wòrdu limitá, ta keda limitá. Muchanan por ehèmpel ku ta bayendo un SBO. Bo tin tambe lokual ku nos ta para p'e tambe ku nos tin ku renforsá hopi kosnan den enseñansa. Duna e alumnonan oportunidat hustu. Mester por tin mas asesibilidat pa alumno por atendé enseñansa. No por ta asina ku pa via o pa motibu di falta di plaka mi no ta bisa ku pais Aruba ta den e mihó situashon finansiero i i nunka tabata tampoko, pero bo tin ku duna nan sí e posibilidat ku nan por smer e pago sí i traha mas efektivo tambe. Kiko ta mas su plan pa stimulá ménos dropouts? Por ehèmpel, lokual ku mi a kaba di bisa bo, motivá e alumnonan. Pakiko un alumno ta bira un drop out? Pasobra ta demotivá. Kisas e demotivashon ta bin for di kas, pero kisas esaki por ta tuma lugar tambe na skol dor di su peersnan. Hasi nan mas resiliente, hasi nan mas fuerte, hasi nan di un karakter, un sigur, kuminsá kere den nan mes. Anto ora ku bo ta inbertí den e parti kreativo, bo ta inbertí den e parti di arte, e mucha ta desaroyá tur e tipo di abilidatnan aki. Edjean, abo sa, pasobra esei ta bo kuki. Sí, sí. N'e hóben ku ta mirando, ku ta soña pa sigui desaroyá su abilidatnan kreativo, kisas te asta pa den un futuro bira un creative entrepreneur eksitoso òf un maestro, kisas un maestro di arte pa yuda forma e yunan di Aruba. Kiko bo lo kier bis'é? Nada ta imposibel. Den bida bo por logra tur lokual ku bo ta deseá, kon tal ku bo ta dispuesto pa stòp di pensa ku bo no lo por logr'é. Ok. I mi último pregunta pa awe. Dikon esnan ku ta mirando, spesífikamente nos, e sernan kreativo, studiantenan ku derecho di voto i edukadornan riba nos isla spesífikamente lo mester konfia den Aquanet Gun i vota pa Aquanet dia 25 di yüni? Komo edukador mi ta kere mi a elaborá ampliamente pa ki motibu mi ta pidi pa mi haña e oportunidat pa mi por ta nan digno representante den parlamento. Pakiko? Pasobra mester bin un transformashon. Mester, nan mester por rekuperá nan motivashon bèk. Nan mester por kere den nan mes. Nan mester por kere ku situashonnan difísil no ta dura pa semper. Kos por ta diferente. Nan mester por tin bos. Anto e bos no mester yega ku dor di desesperashon nan tin ku bai demostrá. Nos ta biba den un pais demokrátiko. Mi tabata forma parti di un sindikato. Ora bo sali hasi un demostrashon ta bo último rekurso. Pakiko? Pasobra nan no a haya oido. Nan mester haya debido oido. Pasobra konhuntamente nos ta saka e pais Aruba aki padilanti. Konhuntamente nos ta logra di profeshonalisá, kapasitá, ekipá e maestronan pa asina nan por hasi nan trabou debidamente. Pasobra nos maestronan tambe ta traha duru. Nos maestronan ta frontliners. Den e situashon di covid, nada kontra otro profeshonnan, pero ni un dia so bo a skucha, bo a tende ku ora nan ta duna palabra di elogio, nan a dirigí nan mes na edukadornan. Nos tambe tabata frontliner. Tabata tin un diskushon grandemente tokante di esei, paso asta personanan ku ta eksper riba sierto área tin e persepshon ku enseñansa ta un krèsh. Enseñansa no ta un krèsh. Anto esei ta lokual ku ami ta bisa ku si bo mira un edukador ku praktikamente semper tabata defensor i hopi edukador konosé mi aki na Aruba sa ku semper mi tabata un hende ku mi tabata lucha, semper mi tabata bringa. Mi ta ègt un persona bou di e signo Libra. Mi ta un persona hopi hustisiero. Mi no ta tolerá i mi no ta gusta inhustisia. Anto a base di esei mi ta pidi boso boto di konfiansa. Danki Aquanet. Danki na bo p'e invitashon. Mi ke deseá bo hopi éksito Danki. ku e reto aki. Mi ta spera ku e kombersashon di awe por a iluminá mente di hopi hende, por a Kisas te hasta pone hopi hende mira e situacion un tiki mas cla di e situacion agudo cu nos pais ta bibando den dje, situacion critico y con importante e rol di un educador ta den nos sociedad. Un di e rolnan di mas importante eigenlijk pa forma nos hendenan y pa por forma un cultura den cua nos por sinti cu ta un cultura diverso, inclusivo, den cual e hende tin e capacidad ke por crece, ke por supera, ke por sintié empoderá, motivá. Hopi éxito dia 25 di juni. Masha danki. Y mi ta hopi sigur cu den cualkier rol cu mi wak bo, bo lo sigui pusha, bo lo sigui lucha. Y y mi mi no tin duda den esey. Danki, danki, danki y mas danki. Pa finalisa mi kier a bisa of mi kier a duna un palabra di siere, tambe mi ta kere ku mester tin igualdad, igualdad, nada no ta imposibel. Nos ta ser humanonan ku por kibra siklonan visioso. No ta paso Ku mi tata no a logra ta nifiká ku outomátikamente ami no lo logra. T'e oportunidat korekto bo tin ku haña, t'e oportunidat husto bo tin ku haña, kual nos sistema di enseñansa, edukashon no a sa di brinda e alumnonan. Rifiriendo riba e punto pakiko e botadónan hóben tin ku depositá nan konfiansa den mi. Alright. Bo a scucha Aquanet Gun. Si bo ta desea di comunica cune, bo tin bo pagina riba Facebook, Aquanet Gun. Bo por mand'e un mensahe y mi ta kere cu mucho gusto Aquanet lo haci un bishita of kisas boso por plania cualkier meeting riba plataforma digital. So ta un pregunta eigenlijk cu mi ta haci esnan cu kier comunica cu e candidatonan con por haci'e, pero mi a mira cu bo tin bo pagina Aquanet Gun riba Facebook. Comunica cune si bo ta desea di conversa mas, si bo ta desea di sa Mas di e plan di partido mas, bo por komuniká ku Aquanet p'e por hasi e bishita aki serka bo, boso por dialogá i kisas esaki lo por yuda bo tuma e desishon tambe pa ken bo lo bai vota dia 25 di yüni. Kòrdando bo un bia mas pa partisipá na Fundashon Go Kultura su enkuesta i tambe nos Foro di Kultura, e Foro Elektoral di Kultura, dia 16 di yüni den Kas di Kultura. Hopi danki pa tabata huntu ku nos durante e. Un tiki mas ke un ora aki i nos ta topa djaranson awor shetor mesun ora, mesun plataformanan digital, mesun paginanan i hopi danki pa boso sintonia. Pasa un felis anochi, bon siman ainda, tur kos bon. Danki Angel.